My respected brothers and sisters and elders, and ziva ndikhumbula utata uJacob ngeentsuku zakhe zokuphila kwakhe becule enye ingoma ethi iindonga zaseJerikho ziwelele, iindonga zaseJerikho ziwelele, iindonga zaseJerikho ziwelele, iindonga zaseJerikho ziwelele, ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani. Ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani. Ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani. Olweni bantwana bakababa bangena etempileni, uNkulunkulu anifuyise kulunga okungapheliyo. Inyawo zenu ezinithwale zanzisa kule ndawo zinithwalele isibusiso esikhulu. My respected brothers and sisters and elders, isihloko sezindaba sethu zanamhlanje enfuna ke sithethe ngazo zithi amen. I want us to talk about amen. SingamaKrestu xa sigqiba umthandazo wethu sigqiba uthandaza ekugqibeleni sithi ngegama elihle lomfowethu uJesu Kristu amen. Naxa simamele umshumayeli eshumayela, xa umshumayeli beka ipoint esivumelana nayo sisi-Christians sithi amen. Naxa singena emnqophisweni noNkulunkulu asisayini phansi i-signature esiyibekayo sibeke into ethi amen. So xa sithi ke ekugqibeleni komthandazo wethu xa sithandaza sithi amen, which means in other words sithi this is established. So whatever we've communicated, oh good Lord, it is established. So amen says this is established. So xa sivumelana nomshumayeli eshumayela abeke ipoint esivayo siphinda futhi sithi amen, which means we agree or I agree okanye ndiyavuma okanye siyavumelana. Uphindeke naxa so xa siphinda futhi sijonga phaa kumnqophiso singena emnqophisweni noNkulunkulu okanye nalo kumkani ithile siphinda sithi amen, which means it means so be it, makube njalo. My respected brothers and sisters and elders, xa sijonga phaa kwiDeuteronomy chapter 27 siye naphaa kuchapter 28, uMoses ubekela uIsrayeli imithetho ubafaka kumnqophiso noNkulunkulu. Eminye iminqophiso abafake kuyo uye wabafundela intsikelelo zolulamo, xa egqiba wabafundela isiqalekiso zokungeva. But uMoses xa eqala ngeentsikelelo zolulamo uyabaxelela ama-Israyeli, xa egqibile ama-Israyeli uva iintsikelelo zolulamo athi amen, which means ngamanye amagama bawuthi this is established or so be it or we agree. Watshintsha uMoses wasuka kwiintsikelelo zolulamo waya kwiziqalekiso zokungeva. Xa izigqibayo uzifunda iziqalekiso zongeva athi ama-Israyeli amen, which means ngamanye amagama akwi-agreement, angenile kwi-agreement noNkulunkulu. Amen. So xa siya phaa kwi-Old Testament sitshekhe bonke abaprofethi xa bethetha kwi-Old Testament uzabava xa beqala uthetha bazawuthi thus says the Lord. Utsho ukuthi bathi uthi uYehova uThixo Mikhosi, i-Old Testament leyo. Now uJesu Kristu yena wafika kwi-New Testament xa uJesu efika kwi-New Testament uJesu ufike wathi amen amen xa izawuqala uthetha. Ngamanye amagama ebesithi inene inene. Uba uyamva uJesu Kristu xa izawuthetha phaa xa izawuthetha phaa kulaa ncwadi sihlamba ngayo iinyawo le ithi akukho mkhonzi omkhulu kunenkosi yakhe. Uthi uJesu Kristu inene inene ndithi kuwe akekho umkhonzi omkhulu kunenkosi yakhe. But ke ngoku xa sinoyisa ke ngoku English uJesu Kristu uthi amen amen, there is no slave that is greater than the king. Amen. So xa ufunda phaa kwi-Old Testament abaprofethi bebesithi xa bezawuqala uprofetha bathi uthi uYehova uThixo Mikhosi, uJesu Kristu yena besithi amen amen amen. So thina as human beings
xa sithandaza u-amen simbeke ekugqibeleni, but kodwa yena uJesu uqala ngayo, uJesu Kristu xa iqala uthi amen, amen. But thina sithi in the name of Jesus Christ, Father we pray, amen. But uJesu Kristu yena uthi amen, amen. I'm saying to you, there is no slave that is greater than his king or greater than his master. So ndizama ukuthi in other words, uJesu Kristu xa ezawuqala uthetha ipoint eserious uqala ngo-amen to prove okokuba now you are entering in an agreement, or so be it, or I agree, or he's going to make a strong statement. Whenever Jesus is going to make a strong statement, he's going to say amen, amen. Inene ndithi kuwe. Ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu ukhe kube nani. So my respected brothers and sisters, infuna nje ke sithethe nje ngo-amen just briefly. The other thing I wanted to say is that masiqaleni ukwazi ke ngokuba u-amen ayingo-goodbye xa sigqiba ukwenza umthandazo, because thina we always think that senza umthandazo xa sigqibile ukwenza umthandazo u-amen means goodbye God, okanye this is the end of my prayer, oh God. Kanti u-amen funeke simazi uba sithi this is established, okanye oku kumiselwe, okanye if akunjalo uthi so be it, okanye makube njalo. So we must take our amens very serious. So bendisuka ke kwenye i-argument where we were talking about amen, that what is amen. So ndithi let me share with my respected brothers and sisters and elders that what is amen. May the Lord be with you. May the Lord be gracious to you. May the Lord smile upon you. May the Lord keep you and bless you. May the Lord lift his covenant upon you. Amen.